Feulster ha kasoni etre an dud. Paourentez ha dizingalded. Trede brezel-bed. Skuizh out gant ar c'heleier-se. Aon 'teus rak an dazont? Ijin ur bed all. Un enezenn hunvreet. Ul lec'h digor d'an holl posupl. War an douar e 2380 pe war ur blanedenn all. D'ho soñj, petra 'vefe ar bed gwellañ? Bec'h dezhi!